Míríksudu régam nolu kodopé, sé ngokké anupé open nam Mising Mental Channel dolopé, nolu appíng kodopé ngok kumríksudu. Silo doying apangko, doying apangko mane je, ngolu Mising YouTuber kídídé, Ronju Mili bí hok, Miri Rockstar bí hok, Opanao bí hok, bulu mérang né nai, 3 lakh koi subscriber imara gainé YouTuber pé mesudun na, nok gainé YouTuber pidagom sékkédopé atí pinyamang. Sé asol sé burbok sé, sé burbok sé. Film ektangko iyekula jega jega do bí. Are video motirang. Are video oro no views patiron. Anu anu video korang ipé memang. Odaim bíkké. Miro film so, siro film so, okku imdago so kinmang. Tannangké sé amuk sé solai ladu. Tannangké amuk sé solai ladu. Odokké, ei, da Miri Rockstar. Nom lubitak bone. Goti gaman video mogekula nokké account no upload mapénang. Nok YouTube upload mapénang. Doying kabo mayaku. Nolu subscribe líkbitoné nolukké 2 lakh 3 lakh ipé maton nolu kaipé botta mosuru né na. 1 million ko subscribe mogekula. Régam botta sulang. Odopak maniye. Odo mani daiye. No aku guli cricket, guli cricket, oko guli cricket é. Guli cricket dokko obdor oko pikan. Oko pikan. Nolu video ngom ike edit gekuna. YouTube dokki poisa gotim na masuyo. Aino monang régamé kai pam na. Manisu, nokké love story video dé enekua je bhal asile. Ere video ngaipé kalu sutak. Assamese pé igekula je Mising bibitaku. Ere bi bahut khini bhal baru. Odokké jitu kini roast video upload nané channel kídídé bulu thike koise. Jeneka Hendy ko, A to Z, aru bahut khini ase. Eibilak thike koise aku, bulu lugabdak pagabdak. Nolu YouTuber é, YouTuber du, gain tanni botten tanni na masuyo. Nolu YouTube dolo ding ni poisa am gotirak. Mising ami dolok, Mising channel lo alik gotinamang poisa ngé. Taddu, odokké, nolu mungol sil taddu, video sém, nolukké channel do video ngém moi mula ainopé mogen malingdang. Goti gaman video ngém upload mapé guli cricket, guli cricket. Sé madarchod sé guli cricket émna malingdang. Okon guli cricket dé? Guli cricket dé kinmara nolu bilapé. Madarchod. Odokké guys, edobong doyingé. Silo, doying lupom na manunga, odokké silo lubitobo. Odokké nolu madur yoka. Jodi sé video sé kali surang mulo. Ngo lukapang na jodi nolu marang mulo. Sé ngokké Mising Mental émnam channel sém. Ngo subscribe líkbilang. Sé channel sé ngokké longkono kulinamé, aliko nimara. Jate ngogom ajok kingging ngogom pé iyekula. 5K, 6K, 20K imogekula bulum ngo bottapé lusu point. Aro buluké asin deba kapin, kapé main, ngoin kangki baru. Odokké guys, sé obong video do sém lupam narung sé video bonaitak, odokké appíng koropé kumríksudu.